esta zona del dedo índice para apoyarlo en la arcada dental de abajo, justo encima de los dientes inferiores. Y con la otra vamos a reforzar. ¿Qué vamos a intentar? Abrir todo lo que podamos la boca al principio, que no moleste, un poquito menos, y en función de lo que vayamos pudiendo vamos a ir asistiendo algo más esa apertura de la boca. De esta forma.